Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ программӑпа паллаштарчӗ. Ҫӗнӗ ӗҫе хаклакансен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пулчӗ. Концерта республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ. Ӑна аслӑ уяв умӗн кӑтартса ҫӗнтерӗве туптанӑ пин-пин ҫынна халалланӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи куракансене историри чи йывӑр ҫулсем пирки аса илтерчӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхӗ ӗмӗр асра юласса шаннине пӗлтерчӗ. Олег Николаев хӑш-пӗр шкул директорӗсене ӗҫ паттӑрӗсемпе паллаштаракан кӗнекене парнелерӗ. Ҫак кӑларӑма ҫывӑх вӑхӑтрах кашни шкула ҫитерӗҫ. Концерт программине хатӗрлекенсем умӗнче вара кӑткӑс тӗллев пулнӑ: юрӑ-ташӑ урлӑ тылри йывӑр пурнӑҫа, халӑхӑн хӗн-хурне кӑтартасси. Артистсем хӑйсем те ҫав вӑхӑтри нушана туйса илме пултарнине пӗлтерчӗҫ. Эпир куракана ҫав вӑхӑтах илсе ҫитерес тесе тӑрӑшрӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн артистсем, ташлакансем те, юрӑҫсем те пӗрле ҫыхӑнса, пӗр-пӗрне пулӑшса, кӑшӗсем пӗр-пӗрне каласа параҫҫӗ ӗнтӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса, вӗрентсе пырса, пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса эпир ҫак концерт валли, паянхи кӑларӑм валли питӗ нумай хатӗрлентӗмӗр. Чун ырату ҫавна эпир туйрӑмӑр. Йывӑр ӗҫ ҫавна, ҫавна кашни репетицинче эпир ӑна туйрӑмӑр. Кашни репетицире куҫҫуль тухнӑ. Сцена ҫинче чӑн пурнӑҫра пулнӑ виҫӗ хӗрарӑм шӑпи. Историре хурлӑхлӑ пулӑма тӗрлӗ жанр урлӑ уҫса пама тӑрӑшнӑ. Кунта юрӑ-ташӑпа пӗрлех кинематографи пысӑк вырӑн йышӑнать. Экран ҫинче тыл ветеранӗсен аса илӗвӗсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫутӑ вылявӗ те пӗлтерӗшлӗ. Проект режиссерӗ Дмитрий Капустин. Сценӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Валентин Федоров илемлетнӗ. Проект ертӳҫи Раҫҫей халӑх артисчӗ Юрий Васильев кун пек яваплӑ ӗҫ халиччен пулманнине каларӗ. Театр япалисемпе нумай усӑ курни пире йывӑртарах пулчӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн эпир вӗреннӗ юрлама, ташлама костюмсемпе ытларах, а кунта вылямалла пирӗн. Ҫав ӗнтӗ ҫав ҫав вӑхӑтри хӗрарӑмсен, ҫамрӑк ачасен асапӗсене вӗсен туйӑмсем кӑтартма пултарасси ҫинчен ӗнтӗ нумай шутлама лекрӗ. Салтак ҫырнӑ виҫки тислӗ ҫырусем иртнӗ вӑрҫӑ ӗмӗрхи хыпарҫисем. Программа тӗрлӗ ӑрури куракансемшӗн кӑсӑклӑ пулӗ. Вӑл чӑннипех те хамӑр халӑхпа тата тӑван ҫӗршывӑмӑрпа мӑнаҫлантарать. Ӑна малашне республикӑра кӑна мар, ытти регионта та кӑтартасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.